Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду хӀокху видеога мел хьош волчунга. ХӀокхуьнга хьажа дӀаволавала шайн аьтто балахь, бисмиллахӀ аьлла, хӀокху видеона лайк йиллар дехар ду сан шуьга, хӀунда аьлча аша юьллуш йолу лайко аша еш йолу поддержка хьагойту. Лайкаш ца хилча, нахана вай цхьа а поддержка яц моьтту. Цхьаъ и ду. ШолгӀа дерг, и лайк алсам мел юьллу, хӀара видео алсам нохчашна дӀа ца го. ХӀара видео ша алсам нохчашна дӀагайтар ниет ду вай. Цундела шайн аьтто балахь аша лайк йиллича, суна цунах чӀогӀа вошалла хуьлура, гӀо муха дан деза олий хотту соьга, и лайк ю-кх, и лайк аша юьллий, алсам нахана хӀара дӀаго. ТӀаккха тахана суна йийца лууш цхьа йоӀ ю. Цхьана нохчи ю ша боху цо, юха Дубайехь Ӏаш ю иза, цо хьадийцарехь, юха Москвахь Ӏаш ю ша боху цо, ца хаьа суна, мичахь Ӏаш ю, сан бала а бац. Амма цо еш йолу пропаганда ю, оцу пропаганда царна ю, бу сан болу бала. ХӀокху йоӀо дӀакхоьхьуш болу болх иза цхьа а шеко йоцуш пропаганда ю, боьхаллин пропаганда ю иза. И хӀунда ю пропаганда? Ша нохчи ю, как живёт чеченка в Дубае бохуш, ша дӀа а гойтуш, цхьа хӀун яхьа дина, хӀун олу цунах, цхьа хӀун яхьа дина операцеш еш, трансформаторш беш, зударша, цхьа и болх беш ю вара, трансформерш беш. Всем привет, меня зовут Мадина, и сейчас я вам расскажу, сколько может заработать за один день чеченка в Дубае, работая мастером перманентного макияжа. Досмотри видео до конца, чтобы узнать точную сумму. Хоть я и просыпаюсь всегда очень рано, но саму работу и записи я веду только с обеда и позднее. Иногда говорю себе: «Мадошка, ты заслужила это, ты больше не офисный сотрудник». Сказав самой себе такие приятные слова, со спокойной душой иду на вкусный завтрак, наслаждаюсь видами вокруг и собираюсь на работу. Да, я долго к этому шла. Кстати, знаете, к чему я ещё очень долго шла? Чтобы научиться наслаждаться тем, что я вижу вокруг себя, ценить, смаковать каждый момент, каждый миг. Ладно, короче, пофилософствовали, хватит. В общем, всех клиенток я уже приняла, они довольны, я довольна ещё больше. Честное слово, я так радуюсь каждый раз, когда вижу улыбку на лице после процедуры. Это самая лучшая похвала для меня. Похвала? Похвала или пахлава? Вечно путаю эти два слова. Напишите пока в комментариях, какое слово верное, с этим мы разберёмся попозже. Короче, дальше я поехала в молл увидеться со своими сёстрами после работы, погулять, вкусненько покушать и так далее. Итого, работая мастером перманентного макияжа в Дубае, за один день можно заработать 6000 дирхам плюс 500 долларов. Но я человек простой, поэтому принимаю в любой валюте, понимаете? В рублях это получилось 222 тысячи за один день. Точнее, за полдня. Хочешь научиться так же? Приходи ко мне на обучение. Амма кхо еш йолу пропаганда юха тӀаккха боху ас. Нохчийн зудабераша кхуьнга хьовса а хьовсуш ойла йийр ю. Хьажахьа, хьан делахь, ю Дубае дӀа а яхана ша Ӏаш ю иза, хӀоккхул ахча доккхуш ю иза, кхунна мегаш хилча, суна хӀунда ца мега бохуш, шайн гӀийла миска шайн чохь Ӏаш болу, шайн болх беш, кхидерг деш, шайн чохь вала да а волуш, цара дола а деш Ӏаш долу зудабераш дуй, хӀокхара галдогӀуш ду, хӀорш къоман мостагӀий бу, цхьа а шеко йоцуш. Цундела хӀокху видеога хьовса уггар хьалха. Собираемся на ужин с подружкой. Первым делом я сушу чёлку, потом затылочную часть, чтобы был объёмчик. Далее я снова возвращаюсь к чёлке, сушу её сначала внутрь. Она у меня сейчас очень короткая, поэтому с ней, конечно, работы побольше, чем обычно. Укладываю её от себя на вот такую вот бигудишку, чтобы по итогу было объёмно и красиво. Надеюсь. Расчесала свои брови, увлажняющий крем, тональный крем, скульптурирование, как будто бы я Ким Кардашьян. Аккуратно всё это растушевала. Консилером замазываю свои синячки, потому что я толком не сплю. Мои стрелочки, лёгкий нюд. Красим губы. Распускаем нашу чёлку, доделали укладку. Всё, теперь мы готовы идти покорять этот мир. Say I couldn't do it, but I did it. Telling everybody that I wasn't with it. No, it brings tears to my eyes, I can feel it. ХӀара хӀуманаш шуна лартӀахь хетий, соьга олу-кх, гӀазкхийн мотт ма бийца, нохчийн къам нахала ма даккха, хӀун яхьа динарг ма де, хӀинца тӀаккха хӀара йоӀ массо а къоман а, массо а нохчичунна а мостагӀа хила езаш ю хӀара йоӀ. ХӀунда ю? Нохчийн нах нахала бохуш ю хӀара, аша соьга дуьйцург ду хӀара, гӀазкхийн мотт буьйцуш. Ткъа хӀинца вай хӀун дан деза? ХӀара ша йолчара сацо еза-кх. ХӀара хӀума шуна лартӀахь хетий, валлахӀи, кхин хӀара болх дӀакхехьна дан хӀума а дац. Уже сомнение иштта ю хӀокху хӀуманна. ХӀунда аьлча соьга нах нахала ма багӀий, хӀун яхьа динарг ма дай. ХӀокхо хьагойтуш долчул а совдаьккхина ас мо ца боху. Ас хӀокхунна цӀе кхуллуш вац. Я хӀара видео дӀа а ца гойтуш, сайгара и дуьйцуш вац. Аса хӀара нах ма-барра дӀа а гайтина, хӀара нах хӀокхахь хӀара лелош бу шуна боху. ХӀара лартӀахь шуна хетий, тӀаккха валлахӀи сан дийца хӀума дац. Вежарий, йижарий, сан кхин цхьа хӀума ду шуьга чӀогӀа дийца. Ютуб-а, Инстаграм-а, кхин йолу программаша, уьш ледара болх беш ю бохуш, нах реза боцуш хуьлу. Цундела оцу хӀуманна юкъаяьлла уггар дика, валлахӀи, ас тоьшалла ма до АллахӀан цӀарца, уггар дика VPN хилар на сегодняшний день. Ша бутт, ши бутт, кхо бутт баьлча, цул диканиг юкъа ца яьлла. VPN Коваленко бохуш, VPN ю шуна. Оцу VPN-а, аша VPN эцар совнаха, цу чохь колесо фортуны бохуш, цхьа хӀума ю шуна. ВаллахӀи, и VPN эца а эцна, и колесо фортуны хьовза а йина, цхьа нохчи йоӀо Apple Watch сахьт даьккхина, цхьа кхечу йоӀо 100 тысяч рублей ахча даьккхина, дӀагайта бух бу оцу хӀуманна, дӀа а гойту вай и, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда хьуна къинтӀера ваьллехь, хан яьллачу хенахь. Цара со тергал ца йича, обидно хила связи яьллера со. Дела реза хуьлда. Я хӀун ю аса выиграть динарг? Интересно ду-кх суна. Хаза долуш. Аса цаьрцинга точно хӀума делла волу, цунах хӀун доьху ша дага аса дӀаолу. Всем привет! Купила подписку на месяц, выпало два вращения. Первое вращение было пустым, второе вращение выпало 100 тысяч. Потом я написала в техподдержку, и уже Святослав лично со мной связался. И в ходе разговора мне перевели выигрыш. Очень благодарна, всё честно, можно доверять. Цундела и VPN на данный момент массарна оьшуш ю, тӀаккха аша тахана VPN оьцу, плюс ко всему этому просто казино яц шуна, это не казино. Цигахь проиграть дан возможность яц шуна. Как минимум, цхьаъ хотя бы, один хотя бы день промокод делла, кхиелла, цхьа хӀума ца юуш ца хуьлу шуна шен рицкъ мичахь ду ца хаьа, тахана на сегодняшний день и VPN массарна оьшуш ю. Интернетиг, ютубиг болх байта, инстаграмиг болх байта, кхечаьрга. Цундела хӀокху видео бухахь, описанехь ссылка хир ю шуна на этот VPN. Цу тӀе дехьа а довлий, шайн VPN эца, и ма эцнехь, аша баттана я шин баттана, кхаа баттана меллана оьцу хьежжана, шуна колесо хьовзо и вращенеш лур ю шуна. Ас кху тӀехь полностью шадерг объяснить деш видео гойтур ю шуна. Дукха ехилахь, бехк ма биллаш. Валлахи, вай дуьйцург бакъ ма ду аьлла, Аллахьан чӀагӀо еш дӀадолдо аса хӀума. Аса юьйцург и VPN, и эццага, хӀинца цу чохь колесо фортуна дӀайолийна шуна. Вай цхьана бусалба йиша ву, валлахи, 100 тысяч ма даьккхина цу чохь. Просто VPN оьцу аша, аша дукха мел оьцу шуна и вращенеш хуьлу, AirPods ю шуна цу чохь, iPhone ю шуна. Цхьаболчарна на год, на 2 года бесплатный VPN ю шуна цу чохь. Абсолютно хала ма дац шуна. Аша цхьана баттана ийцахь цхьа вращение хуьлу, шин-кхаа баттана ийцахь кхин вращение хуьлу. VPN хӀета-вета оьшуш ю шуна, и VPN аша оьцу. Представь, дайша, шен хьакъ далахь, и цхьа казино яц шуна, колесо фортуны иштта хьовза цигахь, аша хӀета-вета VPN эцча юуш ю шуна, казино шас рекламировать йийр яц шуна. Цундела аса юха тӀаккха боху шуна, вежарий, дехьа довлий VPN эца, валлахи, шайн хьакъ далахь, 10 тысяч, 20 тысяч, 100 тысяч, каждый месяц на 2 миллиона прииш хир ю шуна цу чохь. Яхана нах а бу шуна, доказательствош ю шуна, отзываш ю шуна. Аллах Дала шайн рицкъан тӀекхачадойла. VPN хӀета-вета оьшуш ю, цундела дехьа довлий VPN эца, цу чохь кхин бесплатный вращенеш хир ю шуна. ХӀинца хӀун до аша, вай юхкуш йолу VPN, колесо фортуны вообще беспроигрышный ю хӀинца. Вообще проиграть, да вообще возможность яц, дехьа волий просто VPN оьцу ахь. Вообще проиграть возможности такой нету. Не упускай этот шанс, брат. Просто переходи и запусти VPN и купи его хотя бы на один месяц. Ты получишь вращение в этом колесе и заработаешь. Хьайн рицкъ мичахь ду ма ца хаьа, хӀинца хӀун олуш, вообще невозможно проиграть. Оцу чу дехьа а довлий шайна и VPN эца, оцу юкъахь, может, iPhone йоккхур аша, может, ахча доккхур аша, ну, кхидерг хуьлур шуна. Шен рицкъ мичахь ду ца хаьа, цундела оцу видео кховса. Нах, ваьхта VPN чохь объяснить де шайна, хӀара дича хӀара ца хуьлу, кхин ца хуьлу, муха эца еза, дальше кхин крутить муха еза. Шадолу вопрос сан хӀун меттигахь ответ хир ду шуна. Массо а вопросашна ответ чохь хир ду. Первый шу долча, шу телефон тӀехь иштта хьагуш хир ю шуна хӀара бутт. ХӀокху тӀе таӀайо аша, приобрести, продлить аьлла. Аша тӀе таӀийча хӀокху иштта дӀахӀуттур ю шуна. Шу уже и VPN елахь, создать новый ключ аьлла хир ду шуна. Допустим, хьаоьцу аша, допустим, баттана, 12 баттана сразу. ХӀокху метте тӀе таӀайо я, хӀокхо сгенерировать йо, хӀокху оплатить олий таӀайо аша. Со шорта хьайоьллур ю шуна, дехьа довлий оплатить йо аша. Дальше колесо фортуны муха хьовзо бохуш, ваьчча хьовсал, цхьана баттана эцча ши прокрут ло церан, кхаа баттана эцча йиъ ло, ялх баттана эцча ялх ло, 12 баттана эцча бархӀ ло. Иза после 3-го числа хӀинца уже эца мегаш ю и массара, болх беш ю иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀокху меттиг испытать удачу олий тӀе таӀайо, цо иштта страница хьайоьллур ю шуна. И страница хьайиллина шу чудойту, чу чохь йолу приз хӀорш ю шуна. На 3 дня VPN ю, iPhone 16 ю, 1 доллар ду, VPN на год ю, уже на 3 месяца, на один день 1000 рублей, я плюс шиъ вращение, я 2500, колонка Алиса, хӀун ю хӀара, Apple Watch, Apple Watch олу сахьт ду, iPhone шуна дойзур ду иза. Просто тӀе таӀайо аша, сан яц уьш хӀинца, у меня нету прокрутов. Иштта тӀе таӀа просто я хьийзича не дойла шу. Уже эццага кхин шен ключиш эца лууш валахь, приобрести, продлить тӀе таӀийча, хӀокху шен старый ключ хир ду лаьцна, Создать новый ключ аьлла тӀе а таьӀна, опять-таки иштта эцало цуьнга иза йогӀу шена. Абсолютно цхьа а хала хӀума а дац кхузахь. Кхузахь долчу хӀуманах честность шадерг я отвечаю. Если у вас будут вопросы, если вы оплатили, вам не пришло, это не значит, что вас кинули. Вам что нужно сделать? В первую очередь нажать вот сюда «Поддержка» и нажать вот сюда, написать в поддержку вот этим людям. И главное, заметьте, что вот это их график работы. С 6 до часу ночи они отвечают каждый день. Поэтому сиха ца луш. Вот про это колесо фортуны. Я вам сейчас докажу, что люди выигрывают. Вот мне девочка одна писала, Apple Watch она выиграла. Я ей всё объяснял, как сделать. И вот она мне говорит. Дера реза хуьлда хьуна, къинтӀера ваьлла, хан яьллачу хенахь. Вот эти часы она выиграла. Ша выиграть динарг ву боху со. Я объяснил всё, да, объяснить так, говорит, не надо. Юха потом вот ещё один брат пишет. Вот он выиграл колонка Яндекс Алиса, ю, ю. Иштта хьал ду. Так что теший, ца теший, такого тут нету. Юха тӀаккха боху шуна. И VPN эца лууш шу далахь, хӀокху видео бухахь ссылка хир ю шуна. Оцу ссылки тӀехула дехьа довла, Дала мукъалахь, уггар дика VPN хир ю шуна. Дукха отзываш ю шуна, сан Telegram канал чохь открыто, массара комментарийш чохь отзывашкахь юьйцуш ю шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, ссылка описанехь ю шуна. Селхана Хасавюртахь Ӏаш цхьа йоӀ чукхоьссинера вай хӀокху чу. Цхьаболу нах гайта воллу со шуна, и зудабераш галдевлла хӀунда ду объяснить дан воллу со шуна. И йоӀ вай оцу чукхоьссинера, хӀара видеош йохуш, и Instagram чохь блог лелош яра иза. Без тебя солнце не стало, без тебя мне жизни мало. Отпусти сердце на волю, не томи болью. Успокой ты свои раны струнами нежной гитары и проси счастье вернуться без Собар де хьан, дӀа ма гӀо хьан аьлла, со сацийра ахь. Еза йолу бохуш соьга ойла нисо йоху ахь. Тайна хаза куц долуш хьо хилар билгал доху ахь. ДӀасаяла ца йитуш со хьой цхьа кӀант ву боху ахь. Ахча дуй? ХӀун боху ахь? Ахча дуй? Ца кхетара со. Сагарехь хьо вехаш ву. Вайшинна тоъал карор ду. Ахча делахь йогӀур ю. Хьо сан газа гуьзалба ю. Оцу йоӀо ша хьа а йогӀий, делахь ша чукхоьссина хӀокху шу чӀогӀа новкъа деана шена, ша хӀун дича дӀайоккхур ю. Ахьа хьайн страница дӀайоккху, оха хьо удалить йо. Всё хорошо, проблема яц, олий, оцу йоӀо и страница удалить йо. И удалить йинчул тӀаьхьа оцу йоӀан ненаш хьа а йогӀий, цхьа боьха бага етташ соьга хьо хӀун дан воллу. Сан йоӀ ю иза, ас воспитать дина ю иза, къаьхьа де ду, вунехь дина, суна мегаш ю. Оцу зудчунна царна дина къамел ас хозуьйтур ду шуна. А, иштта хабар сога сан йийча. Хьо маца схьакхочу, со кийча, со арел кийча, схьавола узи. Схьавола хьуна, схьакхосса адрес. Юьхь дуьхьал дуьйцу, хьо маца схьакхочу? Со итт схьакхочу, хьан адрес схьакхосса. А? А, сога мел дийцина долу хьаман шуна хьо гӀо ви, песочный меж мичахь дахий хьуна? Ца хаьа суна песочный меж, хьан адрес схьакхосса. Грязный ряд йоцча юххьа долу. Со наряд ца йозу, хьан адрес схьакхосса боху, хьан адрес схьакхосса элира. Ахь сога мел дийцина долу лишний хӀумаш дуй, хьан и саттор ду, вуж саттор ду. Ахь ша мел долу хӀума тӀера жоп лур ду хьуна. Я за это тебе в лицо отвечу, проблемы нету. Я за это отвечу. За что? Ты что думаешь, я тебе, блядь, это воздуханка, что ли? Я тебе в лицо отвечу, проблем нет. За что? Ахь сога аьлла долу хӀумаш ответ лур ду, хьан и саттор ду, вуж саттор ду, посёлкашкахь тӀехьош бу шу йижарий. И ответ лур, посёлкашкахь йижарий тӀехьош бу боху, хӀун боху ду ахь? ХӀун дан бац? Хьенан йижарий тӀехьош бу посёлкашкахь? Из глитниш. ХӀа? А? Из глитни шу посёлкашкахь йогӀуш, из глитни. Машенашкахь тӀехьош. Машен чохь хьо санна хӀумаш тӀехьош ю. Машен чохь хьо санна хӀумаш ю. Со сенна хӀумаш яц хьуна, хьо сенна хӀумаш ю, бала. Кхийсна яц, блядь, кхийсна яц. Кхетталцан Ӏаш ца шу. А хьо Терминатор ю, хьо Жак Клод Ван Дам ю, хьо хӀун ю, хьо со санна бохуш. Хьакхосса хьан адрес, хьакхосса, ас и хьан йоӀ ю, и хьан йоӀ ю, и мила ю, и ас и колледжа. Вот. Ас хьан йоӀ колледжа хьа а лецина, хьан дехойш, хьан баллалц ас колледжера дӀахуьйцур яц. Цуьнан дехой Ингушетехь хилча, тӀехьажалуш бац цунна, Макалов Европехь волу, и тӀехьажалуш ву, хӀорш хьажалуш бац цунна тӀе. Ответ лур ду я хьайн тӀера? Хьайн йоӀ тӀера ответ лур ду я? Хьакхо сан адрес? Я, блядь, ас хьо гонех меттахь песочный мича Увайса Мусаева, ой, сабар. Суна песочный ца йойза, хьайн адрес хьакхус, хьайн адрес хьакхус, хьавола велахь со. Хьаязйин хьайн адрес. Хьаязйин хьо WhatsApp чу хьайн адрес соьга. Ас со хьан варе да тӀе кхочур ву, хьаязйин. Алло. Мича кхечна ву хьо? Со дӀакхочур ву. Ахь переживать ма де, тӀекхочур ву. Со воцург тӀекхочур ву. Со воцург тӀекхочур ву, переживать ма де. Я вообще не переживаю, мне вообще похуй. Я сейчас в отдел пойду, нахуй на вас на заявление напишу. Ах, куда? Хьайн луург де, а хьайн ментовке гӀур яц, хьан дуьйла урс тухур ду бохуш, хьуна шу запись йолуш. Бля, урс де, урс кечдина аша нахуй, он дагӀи. Э, вайга, Шамиль лом йолуш шу, хьайн лечу, хьайн ла, хойз. Хьога ер, ахь со расстрелять дичи, со урс, со урс, со лигга. Хьауса ду вай. Хьай гӀо, хьай эц, полицейский гӀо. Де ду, хьо. Полицейский, цӀе ечу эццахь хир ву хьуна со, чай-хӀума кечде, дӀавохуш ву хьуна. А, дӀовш кечде ду, дикир дин урс да. Хьайн луург кечъе, урс яца хир вай. Хьо вообще мел хан ю, Аласек? Хьо вообще, хьо хӀун ю вообще? Я хьо мел хан? Хьан хӀун бала бу сан мел хан хилчи? Бля, зуд да, сан бер ма ду. Аха, бер ма ду. А, хьо чӀогӀа йоккха йолуш, хьо эс долуш ву, хьан йой. Иштта хӀара Наташка санна двигаться дойш ю? Тебя ебёт это? А? Али, хьо-м нахала лекха хазир да, Шамиль тага йойзуьйтур йолуш вайн. Йовзита, йовзита. Хьо сацор ю. Хьо сацор ю. Меня все в округе знают, что мух йовша, я тоже знаю. А, мух йовша. Так что знаешь что? Если хьавогӀуш валахь, хьо сан действительно, нохчий йоӀ, и лардеш, хьавогӀуш валахь. Ла, хьавола? Хьавор ву хьайн участок, полицейский участок тӀера. Хьо полицейский участок тӀера хьан цӀе еача, со хьан цӀахь хир ву бан со, хьайн участке гӀо йола со, дӀавогӀур ву. Алло. Ас ма бахьа, хьайн участкера цӀе йола дӀа хир ву со. Ну, хӀинца араяьлла йолуш ма ю участок. Милцой кхайкха, Ӏаш хир ю, милцой кхайкха. Сдаться гӀур ю. Яра хьай сдаться, хьай сдаться до йола хьай, со эццахь хир ву. Хьай сдаться йола. Хьай сдаться йола, я да, цӀахь хир ву со шу. Ва, Дела гӀо яла, ас хьан йоӀ колледжехь хьакъ лецна, хьан Ингушетера дехой. Ва, хьан йоӀ ю ма элира со. А, короче, иштта цхьа вац цунна, короче, да? Хьо эс доцу хӀума ю. Сахачечо хӀу ю? Сахачечо хӀу ю? Главное, хьуна хууш ду-кх Сахачечо хӀу ю. Главное, хьуна хууш ду-кх Сахачечо хӀу ю. Кхинарг-м нормально дара. Хьуна хууш хир ду, хӀаране Хачечо хӀу ю. Тера ю. Нормально, тегал нормально, хӀума гулду чо. Хьай сдаться дай, хьай милцой кхайкхай. Хьай сдаться дай, хьай милцой кхайкхай. Ӏен со дӀавогӀур хӀума бахьа. Карвен сун, менш хӀу дийр ду, суна хӀу дийр ду менш, ала хӀу дийр ду суна? Ахь элла-кх суна хьай стор ду, вай запись Шамил ван йолуш ма ю. Пусть светит, тебе тоже посветит это. Мне нихуя не посветит, если ты говоришь, что ты мужчина. А, мел юй. А я хотел, Хьай милцой кхайкхай, ба, хьай милцой кхайкхаш ва, хьай сдаться дийр ду, хьай менш кхойкхур бу. Хьайн сдаться дийр ду, хьайн милцой кхойкхур бу бохуш ю, хьайн сдаться а дай, хьайн милцой кхайкхина, дӀавогӀур ву со, бах хьоьга ас. Хьо дӀавалор ву. Тебя туда привезут. А, привезут. А давай, да, хьакхайкха милцой. Хьакхайкха ас хьоьга, ша мел долу мел. Мы что, нервничать, сейчас как нервничать, это. Ас ма боху хьоьга, хьайн сдаться а дай, хьайн милцой кхайкхина, со дӀавогӀур ву бах ас хьоьга, хьайн сдаться дийр ду, хьайн милцой кхайкхур бу. Не, ас боху хьоьга, кхайкха боху ас, со дӀавогӀур ву. Ас кхайкха боху, со дӀавогӀур волуш ву бах ас хьоьга, кхайкха хьайн милцой. Суна Ӏархахь ма кхайкха, хӀинца дӀакхайкха, со дӀавогӀур ву бах ас хьоьга. Хьайн милцой кхайкха, со дӀавогӀур ву. Подстилка хилар дац, ши къаман схьаийзор ма ду, шу дац, шу дац. Шу цо яздинера цо. Цо шу йоӀа яздинера, дӀаяха ийша аьлла. Кто кого убил? Хьан йина? Хьенан дас? Хьенан дас? Хьенан дас йина баха йоӀ? Нохчийчуьра цхьа йоӀ выложить йина цо. ХӀа. Дуьхьалчу Макалов. Дас ваьжена йоӀ удалить яхьара, ша цунна долу, ша кхин долуьйтур дац, цу дас да. Йийр яц ша хӀокхул ахча ца лаьа. Со и ахча а ца делла, со и ялла выложить йина, со удалить ца йина, выложить йина цо. Валлай, ма дац и бо. Харц ма ле, харц ма. Ахча ло, и ло. Аш, хьажал, хьажал, хазин, хьай йиши йоӀ, йиши профиль удалить йича Макалова дӀаяьккхинера. Цхьа ахча цхьа хӀума ца йийцина цо, со дӀаяьккхина. Ахь юха чу кхоссийтина ял хӀума эхь хьай йиши йоӀ. Цо тӀа юха чу кхоьссина. Цхьа ахча ло, и ло, йийр ю. А? Подожди, сан йиши йоӀ кӀиг гойтуш яц цуьнца. Сама дешна, она больной ребёнок, ей 16 лет, у неё псориаз, она больная, понимаешь? Она получает инвалидность. А, больной и яц, больной хьо ю, йой, больной хьо ю. Она каждую ночь спать не может, потому что у неё кости болят. Ты знаешь, что такое псориаз? Больной хьо ю бах ас хьоьга. Ӏуьйранаш оправдывать деш йолу. ДӀаяккха, и цо дӀайоккхур ю ма бах ас хьоьга. Макалова дӀайоккхур ю, цхьа ахча вужло, ӀуьйранашӀа цо дуьйцуш дац, цкъа эла а дац цо. Аша информаци цхьа. То, что он, блядь, жопу ебётся, я сказала убрать, да? Ял, йоӀе хӀумаш дӀаяха, цо дӀаехаш, цо ши профиль чуьра дӀа, хӀа? Ца йо. Всё, да, ас ма бахьа го. Макалов, сан мила ву, суна мила ву, Макалов кто такой? Чепушила, блядь. Шу цӀахь борша стаг ца хилча, лелаш ву-кх иштта. Шу цӀахь борша стаг вац, цундела. Борша стаг. Хьо ю? Хьо ю борша стаг? В этой семье мужик я. Ай, цӀа. ХӀара къамел деш йолу зуда юй, оцу телефон чухула, и санна йолу зудчо воспитать йина йолу йоӀ лартӀахь хила гӀоьртича а лартӀахь ца юьту цо иза. Она хочет измениться, хӀокхо ца юьту, ша йийр ю цунна воспитание, боху, шена мегаш ду цо деш дерг. Цо деш долу къамел хезаш ма дуй шуна. Оцу йоӀо хьаэна ша удалить е боху, а хӀокху боьхачо ма йийр яц и удалить боху, шена мегаш ю иза, шен луъ боьхалла дӀалелайта цуьнга. ХӀара тайпа нах ма дукха бу, вежарий, валлахӀи, вай дийца дукха хӀума ду хӀокху видео тӀехь. فيها أنت كفى فيها فيها. تذكرون. Просто хьал муха хаьа шуна, вежарий, цхьа хӀума цхьана чукхуш хилча, цхьа хӀумаш вырезать еш, обрезать еш, подрезать еш аса деза. Ва чохь и Къуръан доьшуш болчу нахах со приходит ву шу бара. Со цунах ца вешаш, цхьа лелош ву. Видео кхоссал кхусса хилча, майра чу кхосса иза. Ас кхуссур ю. Ас цаьрга боху, хӀара Къуръан доьшуш меттиг яц боху. Лайк приложение йойуш волу стагана хуур ду и Къуръан доьшуш меттиг йоций, хӀунда аьлча цхьа оза дӀалисча берзан Ӏаш зударий бу цу чохь, юкъа дӀалисча денна а, нанна а детташ Ӏаш нах бу цу чохь, юха цо и Къуръан доьшуш йолу чат чохь деш къамел боьха къамелаш ду, ден ду, нанна ду детташ. Оцу чохь боьха къамелаш деш стаг ву, а хӀара цу юкъа Къуръан доьшуш ву. Ва хӀуъа дина, хӀуъа аьлла а цу чохь и саца ца вича, суна цхьа иштта меттехь Къуръан муха доьшуьйтур ду. Ас цуьнга хьалха и ала а элира, ас шега аьллишехь, и ла а ца дугӀуш, дальше Къуръан дийша дӀахӀоьттича, и Къуръан доьшучу хенахь со оцу меттехь вист ца хуьлучу хенахь ву цу юкъахь дикка громкий яккха ладугӀу боьха хӀуманаш дуьйцу стаг. Неужели, Оцу кепара и схьа. Юха а и лело волавелча, ас цунах хӀуъа аьлла, и сацар вацар те аьлла, цхьа хӀума аьллачу хенахь, и кусок вырезать дина, оцу юкъера. Ма-дарра дӀа ца гойтуш. ХӀунда аьлча ма-дарра дӀагойтуш, хӀей, собар де. И ма цунах приход тухуш, шайга эр долу те, и кусок вырезать дина, и нахана дӀа а гайтина, дин царна суна тӀехь харцо кхоьллина аша. Дин царна шайн бакъдерг хууш, эшпаш а боьттина, дин царна, оцу динах паспорт дина, дин царна ас забарш йина, я динах со ца ваьшша аьлча, нах суна дуьхьал бовр бу моьттуш. ХӀу ю хӀара, и нах Ӏехо дин царна суна тӀехь харцо кхоьллина аша, бакъдерг шайна хууш. ТӀаккха лицемераш шу ца хуьлу, боьха хӀуманаш шу ца хуьлу. АллахӀан Къуръанах со приход тухуш ву аьлла, вай хьан яхьна со оцу чу кхоьссина. АллахӀ Дала сийсаз войла вай харц луьйш верг. Но иштта меттехь Къуръан дешийта ца лаьа суна. Боьха а дуьйцуш, цӀена а дуьйцуш, хӀу ю а ца хууш йолу лайк приложени чохь кхунна цхьаьнгге Къуръан дешийта суна ца лаьа, валлахӀи, ца лаьа. Сахьаб. Ас шадац с переводом Ӏамийна дона, суна ца. Мегар ду хезам, кху чохь ца доьшу, цхьана кхечу нах деша а тӀаккха хезам, кхечу меттехь деша а. Хезам, хӀокху боьхаллехь ма деша а, хезам, чат чохь дечу денна а, нанна а ду, кхидерг ду. Къуръан деша меттехь дац, хезам, хезам. Аят деша, а? Чу ваьлла. Макалов, чу ваьлла. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لمن الأرض أبدا فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله فتذكرون. قل رب السماوات السبع وعرش العزيز الغفور. السلام عليكم. وعليكم. Накъост Къуръан даже нийса доьшуш ца хилла, хьовсал, аша боху, со Къуръанах цхьа деш вара, забар еш вара. Шайн Къуръан деша хууш болчара, дукхах болчара, оцу юкъа деша хууш нах буй хаьа хьуна суна, оцу скриншот чу юкъа. И ву боху цара Къуръан сийсаз деш. Цхьа аят нийса ца дешна боху цо цу тӀера. ТӀаккха хӀинца хӀун до аша? Дила хӀинца шаьш хьаваийта хьадаьхкинарш барий, царна дӀа а гӀуш шуна нах яц баха цаьрга. ДӀа а гӀо, аса хӀинца ларвар ю шуна церан комментарийш. ДӀа а доьлху шуна нах яц, сахьабан тӀе харц тӀе кхоьллина аша. Иза Къуръан доьшуш волчо забар еш ца хиллера, аьлла дӀа а гӀой ала, эр ма дац аша, хӀунда аьлча шуна бакъдерг ца деза, шуна бен дӀа ца хета. Къуръан доьшуш волу сагах приход етташ ву боху со. Цхьа нарезка ю вырезать дина дӀасайкхуьйш. Амма оригинальный видео шуна дӀагайта хан тӀекхаьчча уже тоьар ду. Масийтаза а гайтина яра иза, тахана а гойтур ю аса, цундела хӀокху видеошка хьовса. ХӀинца хӀокху видеошка шу хьовсинчул тӀаьхьа, шена жимма Къуръан деша хууш волу саг тоьшалла дойла ахьа, тоьшалла дойла ахьа хӀокху комментарийш чохь, Къуръанах приход тухуш, и вара я вацара аьлла. Къуръан цхьа аят нийса ма ца дийца цо цу тӀера. Цхьа аят нийса ма ца дийша цо. Кхин уггар важный тема а ю. Сату ю Муслим бохуш йолу Делан мостагӀа шуна йовза хир ю. Анти хӀун аьлла динарг бохуш. АллахӀан луьйш цуьнан цӀераш а ца йогӀу ас. АллахӀан луьйш Делан элчан сий тӀе кхийча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу боьхачу хӀуманийн наха видео яйтина, и видео дӀагайта лаьа суна. Уьш ша цу накъостана, цара деш долу къамел а, цара цо лелийча шаьш къобал деш ца хилар, иза-м и так хууш дара вайн, делахь а и къамел а дӀахазийта лаьа суна шуна, хӀунда аьлча и къамел дӀахазийта аьлла даржош ду цара и къамел. Ассаламу Ӏалайкум. Тхо Ӏовдал дахархой ду, Сатуев Муслиман дехой ду тхо. Тхо массо а нохчийн нах санна бусалба долуш, тхайн дин лело аьлча, дин лелош, хьажий мурдаш долуш, хьадаьхкина а ду. Иштта хьо дин тӀехь нисдалахь дӀагӀо дага а ду. Иштта и доьху хӀума оцу Европе дехьа аьлча, ша дина цхьа дӀа галваьлла, ша цхьа сайт бохуш, цхьа канал кхоьллина, оцу чохь ша дин доцуш йолу Ичкери аьлла, иштта цхьа пачхьалкх кхуллур ю ша бохуш, и цхьа доьхурнаш дуьйцуш, ша хӀун юьйцур ца хууш, иштта цуьнца цу накъосталла деш ву, Ацой Аслан бохуш. Оцу Муслимца хьадийцарехь, иза оцу Закаевца лелла а ву боху, иштта шайга цхьа банда ю уьш, шайга доьхурнаш вовшахкхетта цигахь хӀинца. И тхо тхайн ницкъ ма кхоччу, и саца а бийр ву оха Дала мукъалахь. Тхан оха накъаваьккхина дӀавахийтинчу волчу накъостана оцу Артуевс мотт бина, тхайн меттиг юха яьккхина, делахь тхо всё равно къарлур долуш дац, Дала мукъалахь. Тхо тхайн новкъа дӀавугӀур долуш ду. Дала мукъалахь, оха и саца а бийр ву, и доьху хӀума, ну, тхайн далуш долчу агӀор, Дала мукъалахь. Иштта и ду, Цуьнан деваша ву хӀара Ӏимран бохуш. ХӀокхунна кхетачун царна къамел иштта хилла, хӀокхо эр ду-кх шен. Ассаламу Ӏалайкум. Иштта кхайкхам бу-кх тхан оцу Европехь болу бусалбачу нахе, и боьха хӀума сацара, оцу тӀехь гӀо дара, хӀора бусалба стеган декхар ду-кх, и санна боьха хӀумаш совцаяр. Иштта оцу Европе дӀаваьлла, оцу Ӏондел цигахь долу шайтӀанаш Ӏела а вина, ша вуй юьйцу ца хаьа, динан луьйш бу, пайхамарш луьйш бу, шаьш Ичкерехула ю, дин доцуш йолу бохуш. Мискъал зарратал цхьа хӀума кхуллур йолуш хӀумаш яц, крисанаш санна, оцу чу а левчна, оцу компьютерш хьала а кхевшина, хӀара питанаш лелош, жимма хьекъал доцуш, кӀезиг хьекъал долу кегий нах Ӏела а беш, иштта и питанаш лелош, нахана и зуламаш даьржош, эцу чу а кхевшина, Ӏаш а хьагалш. Цхьаъ оцу чуьра компьютер хьала сехьа а яьлла, хӀума дийр долуш хӀумаш яц, цхьаъ я евлла меттиг а бац. Иштта и хӀума ду, оцу нахе ца хьежар, цаьрга ла ца дехар, церан видеош распространять яр къа хьарчдар санна ду, цаьрга ладегӀар къа хьарчдар ду. Тахана ша кхиъна волу шен дехой, шен махкой, ша вина йоӀарра гӀирташ тахана, оццул чӀогӀа и хӀума леладеш долу и шайтӀанаш, царах хӀу, цара хӀу кхуллур ю, цара хӀу дийр ду цара, цара хӀу республика кхуллур, республика юьйцур яц, оцу компьютер хьала дӀа а йевлла, малх а йолу, нах йолуш хӀумаш яц, уьш цхьаъ я хӀинццалц евлла а яц. Иштта оцу Делан къамелашка ла а ца доьгӀуш, и хӀумаш йиса йита езаш ю, тесна, тергал а ца еш. ТӀе а кхаьчча, оцу наха царна къасто дезаш ду шадерг. Нагахь санна тхоьл хьалха цунна тӀе адам кхача, бусалба стаг, ша бусалба стаг ву бохучун декхар ду царна тӀе кхачара, оцу тӀехь къахьега. Тахана оха баркалла эр ду оцу стагана тӀе а кхаьчча, йист яьккхина волу стагана, оха Дела реза хуьлда эр ду, оха цуьнан цӀий хьанал дина шуна, цхьа а шеко яц, тхо тӀе кхаьччахь, оха цуьнан йист йоккхург хилар. Иштта и обращение яра, оцу кхин бохучу нахе ла а доьгӀуш, гал ца дийлара, иштта и хӀума дара. Декъаза хӀумаш ю уьш, чӀогӀа декъаза хӀумаш, шаьш декъаза хӀумаш яцахь, оцу тайпана адамашна юкъахь питанаш а латтош, шаьш цхьа хӀумаш ю бохуш, и къамелаш деш. Цаьрга ладоьгӀуш верг кегий нах бу, хьекъал доцуш болу. Иштта цаьрга лардахь волу стаг вац, уьш тергал ца йо, я уьш нах яц тергал, я хӀума, я просто хан яйа хӀумаш яц уьш. Дала тера йойла царна, массарна Дала мукъалахь, церан кхочун йолу меттиг жоьжахати ю. И вайна хууш ду, Дела цхьаъ хилар санна. Дала мукъалахь, цу тӀехь къахьоьгур ду вай, Дала аьтту бойла массо бусалбачу стеган, кайваккхийла оцу гӀуллакхана тӀехь арамел ваьллачунна. Иштта, Дела реза хуьлда шуна. Сан дехар ду шуьга, и Аллахьан луьйш волу и сага цуьнан комментарийш чу а оьхуш вежарий, я цуьнан эфир чу а оьхуш, цу чохь дистхуьлуьйтур дац шуна, шуна луучу агӀор цо къамел дийр дац шуна. И сага, цуьнан уггар дезарг, валлахӀи, цуьнан уггар дезарг иза реклама ю, керла нах. ХӀинца хьастагӀа эфир а йина шина цуьнца царна дебаташ еш вара цу чохь Султан Панкисера. И тӀаьххьара цу чуьра дӀавоьдучу хенахь, бахара цо оццул шен доказательстваш ялийна шех. Хьо дӀагӀо хьо бахара, ас хӀора дийнахь а нохчий, кӀентий, гӀалгӀай дин чуьра ара бохуша, болх бийр бу хьуна бахара цу боьхачу хӀумано. Цундела, вежарий, цуьнан эфирш чу ма эгӀахьара шу. Цуьнан комментарийш ма язъяхьара аша, я дика, я гӀо, я цуьнан эфирш ма яхьара аша, дебаташ ю бохуш. Цо шуьга къамел дойтур дац, шена луург цо дӀавой, хьаллатво, шен аьлла хӀума ца хилча. Саг тугӀи чуьра ара кхуссу. Цундела ас юха тӀаккха а боху шуьга, чӀогӀа дехар ду шуьга, и саг Ӏадвитахьара аша, церан цӀерачохь деш долу къамел шуна хезна, цундела и саг ша волчу Ӏадвита везаш ву иза. Нохчийчохь яьржина кхин цхьа видео яра-кх, нохчий диско бохуш. Нохчийчохь дискотека а йина, цхьа хӀунехь дина декъаза эшарш лоькхуш. Вуьйцуш яц и бица, ца кхочу чӀепалги цхьа а бица, башхо яц хьо ма даха нисда, хелха до хӀора мохе ши ара диско, хӀара нохчий. Вуьйцуш яц и бица, ца кхочу чӀепалги цхьа а бица, Оцарна юкъера цхьа кӀелцӀул олу цунах нохчийн маттахь эшар лохуш. Цхьа кӀелцӀул ю-кх къамел деш. Хьалха цхьа видео хьовса, тӀаккха хӀокху кӀелцӀуло юьйцучуьнга ладугӀу. Цхьа особой привычки нет у меня комментировать людей, которые сидят в этой социальной сети и пытаются распространить своё скудоумие на всех остальных. Вот те, кто пишут насчёт того, что танцевать нельзя, петь нельзя, ничего нельзя. Ребят, вы вообще откуда свалились? Вы точно чеченцы? Вам нужно подумать над этим. Потому что чеченский народ основан на трёх вещах. Язык, культура и вера. Если одного из этих трёх вещей у вас нет, значит, у вас проблема. И немного хотел бы сказать про эту песню, «Нохчий диско». Не знаю, что в этом такого. Прекрасные слова, не потому, что я их написал, но что там такого? Объясните, пожалуйста. Говорится, что чӀепалг лучше, чем пицца. Факт? Факт. Что ещё? Я приехал, говорит, на ваш праздник, чтобы веселить вас, петь, танцевать. Ничего негативного. Единственное, там есть слово «диско». Нохчий диско. Диско — это жанр музыки. Это может быть даже попса. Это может быть рок, блюз, диско. Это жанр музыки, это не дискотека. Валлахь, просто комментировать ца во аса саг, сан цунах вообще комментировать во настолько, дӀадийча тӀелоцур долуш вац, просто нахана кхел лицемерие ю, и дӀахаийта цо деш долу къамел, и хӀун деш ву, юха хьавена, он сидит, рассказывает про мужество, про чеченцев, там, про пятое, десятое. Цхьа декъаза хӀуманаш яржан кхойн юкъахь. Видео кхоккха кхаччалц хьаьжжинчунна Аллах реза хила, Дала шен дуьхьа дойла, вежарий, хӀокху видеона лайк а гӀоттий, Аллах дуьхьа шайн жимма аьтто бала. Вай йийцина йолу VPN йиц ма е, в конце напомнить йо шуна иза. Ссылка описание ю шуна, чохь призаш ю шуна. Аша ойла ейша, хӀинццалца массо а агӀор сан цӀе беххо гӀерташ, декхарий, хӀарий, важий бохуш хӀуманаш дийцина суна. И хӀинца дӀадирзинчу хенахь, дӀадерза герга даханчу хенахь, цхьа нах эгӀош йолу меттиг рекламировать а йина, ас сайна тӀе харцо юха юьйцур йоций, я сайна тӀе хӀуманаш дуьйцур доций, ойла еза вай. Цундела, валлахӀи, я дорожу своей репутацией, цундела я тщательно выбираю продукты, которые я рекламирую. Цундела ас нах тийша мегар ду шуна, дехьа а довлий, на месяц, на два, на три хьаэца шайн колесо крутить а е, цу чохь шайна йолург хьаэца, йогӀург хьаяккха иштта ма йора. Аллах реза хуьлда видео дӀа мел хьаьжжинчунна. Аллах Дала шен дуьхьа дойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.